Ӟечбуресь, студиын Анастасия Пушкина, тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутском ик котьку сямен валтӥсеныз. Шаерысь вань черкъёсын Ижысь Удмуртской урамысь куашкан юртын бырем адямиосты буре вайизы. Чапак туннэ ар тырмиз шуэрес учыр луэм дырысен. Выль туспуктэмъёс, выль нимъёс шаерысь вань данъян пулъёс вылын. Шарканын 12 усто ужасьёсты, азьмынӥсь коллективъёсты данъяло. Телеканаллэн «По соседству» проектэз аслаз улонэныз улыны кутскиз. Шаркан ёросысь Быгие 10 нуналлы вуылэм егитъёс семьяосынызы пумиськылӥзы. Туннэ Ижкарысь Удмуртской урамысь коркалэн люкетэз куашкан дырысен ар тырмиз. Элькунысь вань черкъёсын но храмъёсын шуэрес учырын быремъёсты буре вайизы. Шуг-адӟоно шедемъёслэн тазалыксы мед луоз шуыса вӧсяськизы. Тодады вайытом, юртлэн люкетэз чагыр эстӥськон пуштэмен куашказ. Сизьым мурт бырыны шедиз. Вӧсяськон мынӥз Михаил Архангеллэн собораз но. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Улосчиосмы та шуэрес учыр дыръя палэнэ ӧз кыле. Котькуд адями тыршиз юрттыны. Туннэ но тросэз вуизы Михаил Архангеллэн собораз, быремъёс но секыт адӟонэ шедемъёс понна вӧсяськыны. Вуизы куашкам юртын азьвыл улӥсьёсыз но, лыктэмъёс сюсьтыл пукто, кирос каро. Соос пӧлын Светлана Моромова, тодаз вае ар талэсь азьло шимучырез. Мон гуртын ачим вал, бертӥ только вал озьы тазьы ужысь. Вот. Кухняын пукисько вал, и озьы луиз. Ортчиз ини ар, вот, капчигес луиз-а или всё-таки? Нет, всё равно. Это никогда не пройдёт. Всякому прегрешению, вольному же и невольному. Вӧсяськонэз Ижкарлэн но Удмуртилэн митрополитэз Викторин нуиз. Вӧсяськизы таӵе шуэрес учыръёс быдэс дуннеын медаз луэ шуыса. Милям священникъёсмы но со трагедия ку луиз, тыршизы психологъёсын ӵош ужаны, калыкъёслэсь кин, вот, ну, соослэн коркаоссы вал, соослэсь мылкыдзэс буйгатыны понна, собере и весяк али но ми вӧсяськиськом, кин адями отын быриз, кин сӧсырмиз, кинлы та трагедия туж бадӟым курадӟон сётӥз. Бадӟым курадӟонэз адӟизы та юртын улӥсьёс. 32 семьяос соку улон интытэк кылизы, ыштӥзы матысь адямиоссэс. Ар талэсь азьло Ижкарын Удмурт урамын 261 номеро юртлэн ог люкетэз куашказ. Соку чагыр эстӥськон пуштӥськемен сизьым мурт бырыны шедиз, кыкез соос пӧлысь нылпиос. Та дыре Ижкарын улӥсьёс та шуэрес учырез уг вунэто, корка вӧзы сяська ваё, вӧсясько. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртия туберкулёз элькун эмъяськоннилы 1 миллиард манет пала коньдон басьтыны быгатоз. Со сярысь ивортӥз Александр Бречалов. Уксё нимысьтыз программа чотын вуоз. Кунысьтымы тазалыкез утён удысысь объектъёс пӧлысь саклык чапак Ижкарлы висъяськоз, шуиз улосвыл тӧро. Туннэ асьме дорын туберкулёз эмъяськонния югдур тужгес лэчыт. Пусйыны кулэ, вуоно арын озьы ик элькунысь мерлыко объектъёсты тупатон борды басьтӥськозы. Со уродмем нылпи садъёс, школаос, эмъяськонниос но культурая учреждениос. Туннэ 580 объектъёсын реконструкция ортчытыны кулэ. Нылпи сад понна тыриськонъёслы компенсация выль сямен лыдъяськоз, ивортӥзы дышетонъя элькун министерствоын. Табере коньдон берыктӥськоз ёрмыса куанер улӥсь семьяослы гинэ. Лыдэ басьтӥськоз семьяослэн бюджетэз но толэзь ӵоже улыны чаклам тужгес ичиез коньдон. Министерствоын пусъё, таӵе амал зэм но кулэяськисьёс дорозь юрттэт вуттоз. Компенсация выль сямен лыдъяськоз ни коньывуонысен. Куриськонэз, заявлениез но ужкагазъёсты интыосысь администрациосы, МФЦ-е ваёно яке кун услугаосъя порталысь кабинет пыр келяно. Туннэ кыл кутонэз быдэсъянъя федерал службаысь егит ужасьёс анткыл сётӥзы. Ужрадэз Михаил Калашниковлэн вордӥськем нуналызлы сӥзизы. Выль ужасьёсты ӟечкылаз элькун кивалтэтлэн тӧроез. Анткыл сётон ужрад ортчиз Калашниковлэн музей-огъетаз. Татчы валамон вань егит ужасьёсты ӧз ӧте, устооссэ гинэ. Татын ик музейын ведомстволэн но элькунлэн данъетъёсынызы пусъемын вал уно аръёс ӵоже но ӟеч тыршись ужасьёс. Выль туспуктэмъёс, выль нимъёс шаерысь вань данъян пулъёс вылын. Элькунлэн кунлык басьтэм нуналэз азьын соосты котькуд ёросын, карын выльдо. «Асьме адямиос — асьмелэн данъяськонмы» — сыӵе ним улын интыямын туспуктэмъёс Шаркан черкогуртын. Ёросысь 12 усто ужасьёс, азьмынӥсь коллективъёс калыклэн син азяз. Арлы быдэ Шаркан ёросын 12 туспуктэмъёсты выльдыса, данъян пул вылэ интыяло. Со ёрос центрлэн шораз ик сылэ, калык мед адӟоз, мед тодоз ёросысь азьмынӥсьёсты. Туэ тани милям вань, кызьы шуом, предприятиос но, бюджетной учреждениос но вань, сельхоз организациос вань, тани вот водительёс но вань, индивидуальной предпринимательёс. Соин ик каждыез вот быгатэ татчы шедьыны, просто умой ужано. Туэ данъян пул вылэ пыртэмын ошмес возёсысь Ляльшур гуртысь фермаын ужасьёс. Али татын 23 мурт ужа. Со скал кыскисьёс, пудо першалъёс, кунян сюдӥсьёс, уин ужасьёс но мукет ӧнерчиос. 2007-тӥ арысен фермаын выль сямен ужаны кутскизы. Гид пуктӥзы, йӧл кыскыны ёлочка сӧзнэт кыскизы. Та дыре 500 скалъёсты ог-огзэс вошъяса ньыль дояркаос кыско. Туннэ йырлы быдэ йӧлзы 21 литре усе, нош кылем арын гинэ 20-лэсь ичи луэ вал. Рационмы воштӥськиз, сюдон рацион. Кукуруза тани измельчиться сюдком, премиксъёс, подсолнечный жмых, рапс сюдкомы, всё ещё вань на и проматрикс сюдком на и, сомында тырком али сюдыны бырком. И тӥни шӧдске бен, сюдэмлэн маин сюдкод, йӧлыз вал. Трос йӧл кыскем сяна, фермаын кунянъёс но ӟеч привес сёто. Ӝыны ар ӵоже соос толэзьлы быдэ 900 граммлы будо. Кунян сюдӥсьёслэн ужзы адӟиське, кызьы ветврачъёслэн но. Татын кунянъёслы но, скалъёслы но прививкаос пуктон дыраз, эмъян ӝегаскытэк. Туж зол эскероно, чтобы это, приплодэз мед вуоз умой луоз шуыса, кунянэз вазиськем бераз зол иммунитетэз мед луоз шуыса. Обязательно бен тани нырысетӥ часъёсы лэсьтӥськом, это, молозиво сюдком, обязательно сое. И сэре тӥни бӧрысь эскериськом на ми сое. Ляльшур фермаысь коллектив ёросысь данъян пул вылэ кыкетӥзэ пыртэмын. Ужзэс ӟеч тодӥсь муртъёс ужало татын. Вормонъёс вань. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Следствие ужъёс кутскемын тылпуосын бырем кык адямиосъя. Нырысетӥез пожар пусъемын Дэри ёросысь Шабердинка сад-бакчаын. Отын 60 аресъем воргорон быриз. Кыкетӥез Эгра каргуртын луэм тылпу улонэз нуиз 44 аресъем кышномуртлэсь. Нырысь лэсьтэм йылпумъянъёсъя, кыксы но кудӟытӥсен эшъясько но доразы тамак кыско вал. Одӥг адями быриз, нош 32-ез вӧсь луизы автомашина пиялаосты пеймыт каремлы луыса, иворто ГИБДД-ын. Тонировкая чурыт куронъёс тупатэмын, соосты тӥясь водительёсты шараян азьланьтӥське Удмуртиын. Та ар куспын 9000-лэсь ятыр водительёс кыл кутон улэ кыскемын ни. Таможня союзлэн регламентэзъя автомашина пиялаос 70 процент югытэз пыртӥзы поттыны кулэ. Озьы ик укноосы лякем плёнка люкетыны кулэ ӧвӧл, горд, вож, лыз, ӵуж но тӧдьы буёлъёсты тодмады. Тонировкалы луыса уно секыт югдуръёс кылдо, пусъё ГИБДД-ын. Кылсярысь, сӥзьыл ӝомо югдо дыръя секыт адӟыны пыдын ветлӥсьёсты но, матыктӥсь автомашинаез но, отысь ик трос ДТП-ос но. Россиын техосмотр ортчытонъя куронъёсты воштыны быгатозы. Али программая сервисэз кылдытон уж азьланьтӥське. Соя техосмотр радъяськыны быгатоз машиналэсь аспӧртэмлыкъёссэ лыдэ басьтыса. Кылсярысь, чакласькоз, кызьы сое уже кутӥзы, ДТП-осы сюрылэмзэ, страховой учыръёсты, ортчем сюресэз. Шекъёсыз шараяськымтэ автомобиль техосмотрез ӧжыт пол ортчылоз. Та уж дунтэмгес но луоз. Уродгес машинаосъя ивортонъёсты ГИБДД-е келялозы. Соосты уже кутыны луоз чакласа гинэ яке воксё ворттылыны уз лэзе. Тодады вайытом, али куинь арозь выль автомобильёс ТО уг ортчо. Куиньысен сизьым арозь машинаосты араз кык пол эскеро. Со бӧрсьы техосмотръёс арлы быдэ радъясько. Ватсалом на, вуоно арысен Россие вуэм автомашинаослы электрон паспортъёс висъяськозы. Пичи Пурга ёросын улӥсьёс юридик юанъёссылы дун тырытэк валэктонъёс басьтӥзы. Одӥг юртын юристъёс, адвокатъёс, судъясь приставъёс, мерлыко юрттэт сётон удысысь вытъёсъя инспекциысь ӧнерчиос. Юанъёсын вазиськисьёс трос, валэктонъёс 3 час ӵоже сётэмын вал. Тужгес но трос шуг-секытъёс кылдо музъемъя, кредитъёсын герӟаськем юанъёсын, алиментъёсты тыронъя радлыкен. Дунтэк юридик юрттэт сётӥськыны кулэ ӧлексоослы, уксёлы кулэяськисьёслы, сирота пиналъёслы. Но юанъёссылы валэктон басьто вань лыктэмъёс, верало ӧнерчиос. Мукетыз таӵе нунал шуркынмон пумын ортчоз Ижкарын. Бесерман калыклэсь малпам выжыкылъёссэ, легендаоссэ пуктозы сцена вылын. Вуоно ар театрлэн ареныз ялэмын бере, Юкаменск ёросысь Жуван гуртысь лулчеберет удысын тыршисьёс фольклор праздник ортчытыны малпазы. «Ваньбуро» нимо ужрад чакламын толшорлы. Дасяськон ужъёс мытэмын краудфандинг амалэн, коньдон люкан ялэмын. Пичи лыдъем калыклы ужрад ортчытыны юрттэмзы сярысь ивортӥзы ни кӧня ке мылкыд карисьёс. Ялон арня талэсь азьло гинэ пыртэмын сайтэ. Соин но вазиськисьёс тросгес луозы на, оско фольклор праздникез радъясьёс. Со всякой историос вань, страшилкаос, кинлэн кочем арам историос со вань, может, даже козёл-бурдсо возникнуть каромон. Оскисько, что милям осто поддержать карозы, ми малочисленный народ, и хотя бы марым, всё равно бесерманъёс вань ук по всей республике, может, даже и не бесерманъёс, а мукет калыкъёс, кудӥзлы интересно. Нош «Мынам Удмуртие» телеканаллэн «По соседству» проектэз аслаз улонэныз улыны кутскиз. 10 нуналлы Шаркан ёросысь Быгие вуэм егитъёс гуртэз но, семьяоссэс но ӧз вунэтэ. Кемалась ӧвӧл соос выльысь Быгие ветлӥзы. Телеӵектослэн герӟаськем съёмкаос йылпумъяськем бӧрсьы та пумиськонзы нырысетӥез луиз. Соку ик верано, пумиськонэ ньыль геройёс пӧлысь кыкез вуизы, Сандук но Томас гинэ быгатӥзы. Я не думала, что приедете, когда я буду на сцене. Как я рада вас видеть. Прям поцеловала бы. Меня не целуй, смотри, да? Как 17 лет. Ми лыктыны кулэ вал Расул но, Машамы кошкемын Турцие. Кузьмин Степанэн, кытын со улӥз. Туж шумпотыса ми соосты пумитамы, туж ӟырдыт ӟыгыръяськимы, и сыӵе шумпотӥськомы, что милям туннэ нуналлы вань сыӵе эшъёсмы табере. Быгиысь удмурт культурая центрын ог вакытэ кык ужез берыктыны малпазы: пумиськыны но Россиысь улӥсь калыкъёслэн огазеяськонзылы сӥзем нуналэз аспӧртэм пусйыны. Всё, первые выходите. Я маты объявляю. Таяз учыре Томас Быгие вуоно кузпалыныз вуиз. Я это даже не хотел рассказать, потому что как я нашёл её, она так худее стала, она как очень по мне задумала. Мне интересно, в Быги был за 10 дней, но для ей это очень трудно было. Вот, трудная ситуация, поэтому мы сегодня вместе приехали. Алёна Савельева 10 нуналлы Томаслэн анаез луиз. Пиез али лыктэмез бӧрсьы но кошкыны ӧз чиды. Вань шутэтскон нуналъёслы кылиз. Ми пумиським ини соин анаен пиен кадь, малы ке шуоно Томас милемыз, монэ мама шуиз, кузпалме папа шуиз. Проектлэсь ми туж мӧзмиськом, тодамы вайылӥськом туж ӵем, кытъяз жаляськом, ваньмыз оло ӧз но пӧрмы шуыса, малы ке шуоно ми отын быг-быглы дасяським, ваньзэ сётыны но ӧм быгатэ. Нош Санда сцена вылэ атаеныз потӥз. Конечно, ностальгия ещё какая вообще. То есть я всё вот это вижу, представляю и вспоминаю, как мы сюда в первый день приехали. Все такие добрые нас встретили. И вот я все эти же вот лица сейчас увидела и прям, о, такие все родные. Это ценно, это бесценно. Нош телеӵектос ӧз на йылпумъяськы, кылемын на кӧня ке сериосыз. Котьку сямен, вылез эфире потоз вордӥськонэ. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вордӥськонэ водительёслы чакласькыса сюресъёсты быръёно луоз. Парадельфи шудонъёслы луыса, 12-тӥысен 17-тӥ шуркынмонозь Ижкарысь куд-ог сюресъёс но дугдылон интыос ворсамын луозы. Кылсярысь, 12-тӥ, 14-тӥ но 15-тӥ шуркынмонэ автомашинаез кельтыны уз лу Удмурт театр вӧзысь парковкае. Шуген ортчыны луоз Советской но Горький ульчаослэн люкетӥзы. Ломоносов урамын быдэс арнялы уретэмын луоз «Въезд запрещён». Нош Пушкин ульчаысь ог люкетаз «Остановка запрещена» сюреспус ужалоз. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.